Ini press club pen ni tun pini perang ke mekang ni puthak kadok awe labang sabir tanang lang tun ana phanta ni tun ni press club hoi pen tun kadok han kadok pi pajeri go ni tun pini kopia posi ni press club mate NPC pen perang ke mekang ni ma tang te da kar biang long halong kudam nang ke ongdung a media tumapan lapen isia house long ke lang bang CEO punon lapen MD punon chief editor punon lapen ke ongdung berta ke pangrum asailong ka cirabdun atu ke doan ke thigi ding to phan lapen kar biang long long atok anu ke ong dunga homosti longan sita si homosti long press club ke seng tang duk piklo asla ka do ka veral phani ke pachini ponji ke la phelo ke dam tang penang ana pora hot ni tum thaklong lo lapen lang dun long bom lo ladak ni lip press club dokok aphisita nilip aberta ke ong dunga media tum ke pachithang nilip press club doko ka visita nilitum bang cicini donde sia ka preka media tum bang pen adak nilip aberta akimi punon akhenon punon paklang po hapsi bang hur chosai apisi nilitum bang cicini don long asila puson ke theklong penana phong dolo lapen komat sike klema kopima pubang nilitum amen specific jong jelo ke klem tang atum cicini po lasike bang jilanga ni la puson bang abetet nang ji pubang si nilitum nilip press club pen kachinuri pon pado kopia podma pulotang te jong si akapreka tum pudam nang as example enamo nang nilitum nili press club pen cita bok herdak dua baguri do lapen lapu hamjang langsung punon lapen sinunijan punon lapen kaprek lapen ahut pen gaho kaprek organisation atum pen media cevansi di pupen bang pola dak nili baberta ke pangdak lai hu yong siklem rong pelotang te nilitum nili press club dak secretary president lapen arpu choklim lapen nili press club along ke ong dunga house di pu karbiang long kopia house kopia channel sigidoma kopia print media kopia paper sigidoma sita dak pen ke klema tum dolo la doko ka pisita kaprek tu mensi dak nak kunang ci jok jam protang te isi dak ni le presta pa phanta kelang korason si nilitum kemat hadap la soposi ke bang jilang ni la poson kapa bidet dia phana bangsi nilitum jasemet ke chunuri bangke ajara house atum ta me nang tu CEO tum ta me nang tu malong MD ta me kalitang te nang tu long chief editor ta me in case nang tu ma channel nang tu ma house jong si nilip along avelang tutang te news coverage ke phan bangji protang te nilitum da nilip press club phani tu manang pachini ignom nilitum nang tu manang ke teng thibji pukali bon seta nilitum ma concern na penitum knowledge do nangji lapen la puson dak taxi akaprek a perang kia tum pudamuna akaprek press club along pendong sila pudak nang cijok jam pulotang te kivang jilangal ni bangke alang li komat ma kirang aputhak nang ni tuma press club along ni tum lo pinang kok po la sila bangke na tum han kelang seler la penang tum han hotur ka cibunai pukali bon sita kidam tang hot nili polong aberta nang ni tum penang ngar julong lo sita hala aberta ke pangdak amen nang iklang dhuje bangke along ka press club amunit la penang anut ka preka munit la pen kong dong atum ni tum long la poson la khotona du thulang amunit ke dak nili pasor tahai sita press club ka jijuk ke along ka prek la poson atum dado ama sehal tum cemat halo ni tanili bamurit pada kan news pita mema puta cemat hata hai sita nang li press club ama sinang li kaciyuk prek jam lo haso press club kuna si jurisdiction nang li panang tangma nang li hadaksi news pangdak chot nang la so bang sini tum kato ka phan chuning rilo la si ke bang jilangal ni jong si ahok hak nang li tum ni li pen kopini birta ke en kang tum dokok ni li bapen kopina birta ka ra phangka patin nang li tum house nang li tum channel nang li tum paper pen nong si akinang sot bulotang te ni li tum ni li press club phanang pachini non ni li tum nang tum phanang teng thibji kali bon tan ni tum knowledge la pen tum concern pensi nang tum ke bang jilangal ni bangke dak ni li balong birta nang pangrum long chot po la pen lasan taxi organization ke ong do organization atum do nani ajir po chini che thek pen nani di pu pen wan pen nani bo kajan pen wan pen sedak news nang ke lasan ni tum ke adam ton thek long lo lasan taxi party ponon political party atum sita lason penanga atum do la pen hot pen ke di pu pen che wandung lason do wanri pupe bon sita ni tum ni press club a concern dosi akime asika do ka verar phani tum chi ri party ka lamba galalo akapre ka phani tum ning oi ponri bon tani tum ni press club che seng tang lo piningan ke ni tum dak ningkan pri phochok ka tang lo ni press club arta la so posi kidan tang ana bang ke ni tum nang lang dun bom lo mithang chepa krek ji mene mithang chepa chok ji mene polo sita kidan tang ang mongas tala posi klem pon bom klem jam dam jam la ni press club phan kar kana som sini tum thek dam lo asike bang jilangal ni bang ke ni la ase president pen chuning ri pono la pusona bang ke badu aferang ke tum sita klem pon peda sak me jong si mo pen ni puno pachita kang tung pachita vek dang ja berta la pen tum ka dilong pini so dak tahai ko pini dokok lo tang te ni tum phanang chingkino nangli la pen ni tum press club tum pen si acara berta ta pachita ra pen dak na sini president hoi pen nang tum ka do ka ve solang dorar phan ka pachini pon lam thelang si kang ton pen lo si lo ni tum malong ni press club kong chun bang dolang alang li pen tai thini la so puthak pani pon na nilitum jasemet perangke
amai ki phanang ko man de do ponang ko alam thi bangke pu nili press club amai pu bandame angton alam thi bangke pasuni pontang asila so long nilhin bandame isi kadho kawe pherangke claim na pera courting injiro tom phan jir pijir porom phana aku ka chungri run thulo son nakaklo nasi nili tumba dak nili press club along tame dipu along kido ana house tame lapen paper media lapen electronic media ladak nili balong dopek lo nasi nang tum ladak nili balong correspondent nang tum kadu ko be kibi pona the bangla lo nili balong angton na biota an kiri ponji phanse dak bi pon tanglo pose nili tum ko chuni ri bangla han lo dak tibok teren press club punon lapen dipu pen punon setame ladak nili tum nili press club arlo bangke nono son nili press club atom phan thangnat ki pachini ka be pin pen bangke biota nang kiri predaji phanse nili tum jasmet chuni ri pon lo athima ladak house team banda me tum dak nili parlo same correspondent tum do petang lo lasi jongsi nali tum dipu pen wang si mate along ga prek pen wang pen ladak biota nang pangrum tu bolotan te dak nili arlo ke do apherang ke tum bangke kido kipajo ya son si plan depo lasi nali tum han jasmet mate hok pet si nali tum han wang longli mate wangri po phan kali jongsi nali tum open po me pu me pulo pine kenang so dalam do ko lapen ke pachini mate kirip tum malam te me do bolotan te nili tum nili press club atau mapan lam thi ki pachini pen atau kana fisi nili tum nili press club pada me nang tum malong mate biota kenang jian ta me ri rapel lo na kusi nang tum phan chunu ri lo lasi pini kedam tangan mang kedam tang lo sita me non e prang ke bang je bang ke nili press club apan thang alam thia ve pin per bang ke bang jok apherang ke sita me nili parlo abiota bang ke bang dak de je phansi nili press club akon chun bang hoi ban me kaddo ka ve phan chunu ri pon lo